Yoo, maŋbii, shikome ekoŋŋ, wɔmiikpee nyɛ kɛmiiba Naa Dromɔtsɛ TV lɛ nɔ. Migbɛi ji Nii Anan Okle Anyanumɛ. Dromɔ naa, Nii Otɔkunatɔ kɛ wɔ yɛ biɛ nɛɛ ni ŋmɛnɛ nɔ ni he ni wɔbaawie ji gbɛi, gbɛi. Ni mije shishi nɛɛ, mitsɛ migbɛi, mitsɛ ogbɛi. Mɛni ji gbɛi, ni mɛni ji gbɛi he sɛɛnamɔ? Mina akɛ shi mɔ ni sɛɛ oni ji mi lɛ, atsɛɔ lɛ Mensah. Shi mɛi pii fɔɔ lɛ tsɛmɔ akɛ Osa. Ni mitee bimɔ akɛ Mensah esabla ji Osa. No hewɔ bɛ akɛ gbɛi hu yɛ sablai. No hewɔ ŋmɛnɛ miitao ni ojale nakai nibii amli oha wɔ. Mɛni ji gbɛi, nɛgbɛ ji gbɛi jɛ, mɛni ji gbɛi sɛɛnamɔ? Yoo, oyiwaladɔŋŋ mitsɛ, Nii Anan Okle Anyanumɛ, ni afɔɔ bo tsɛmɔ akɛ Naa Dromɔtsɛ yɛ Ohio. Agbɛnɛ masumɔ matsɔ hegbɛ nɛɛ nɔ koni mikɛkpee onikwɛlɔi kɛ oniiahenyalɔi fɛɛ shikome ekoŋŋ kɛba onifeemɔ nɔ. Bɛ belɛ mabi taakɛ Naa Dromɔtsɛ tsɔ hiɛ kɛɛ migbɛi ji Nii Otokunɔ Atɔ. Ni tamɔ bɔ ni etsɔ hiɛ kɛɛ akɛ mɛni ji gbɛi, ni mɛni ji sabla, ni agbɛnɛ hu lɛ, mɛni nɔ adamɔ ni awoɔ mɔ gbɛi. Kɛ wɔbaakwɛ lɛ kuku lɛ kɛɛ, wɔbaakɛɛ akɛ gbɛi eji wiemɔ. Gbɛi eji wiemɔ ni akɛwoɔ mɔ ko. Jeee mɔ ko pɛ awoɔ lɛ gbɛi. Anyɛɔ awoɔ he ko hu gbɛi. Ni anyɛɔ awoɔ nɔ ko hu gbɛi. Ni anyɛɔ awoɔ kooloo ko hu gbɛi. No hewɔ mitsi nibii ejwɛ ta. Gbɛi wiemɔ ni akɛwoɔ mɔ ko as a person, a name given to person. Agbɛnɛ hu ebaanyɛ ni eba akɛ akɛwoɔ nɔ ko, a name given to a thing. Aloo enyɛ ni eba lɛ akɛ akɛwoɔ he ko, a name given to a particular place. Aloo akɛwoɔ kooloo, a name given to an animal as well. No hewɔ kɛji wɔna wɔle akɛ gbɛi wiemɔ ni akɛwoɔ mɔ, baakɛwo mɔ bɔ ni afee koni anyɛ ni akadi lɛ, loo ayoo lɛ, loo ana lɛ. No hewɔ kɛji atsi mɔ ta, bɛ efeɔ srɔto yɛ mɛi krokomɛi ahe. Loo atsi nɔ ko ta, efeɔ srɔto yɛ nibii krokomɛi ahe. Loo atsi kooloo ko ta, efeɔ srɔto yɛ kooloi krokomɛi ahe. Kɛ mikɛ no baakpasa shi lɛ, ni wɔkwɛ sabla. Sabla hu lɛ mɛni ni? Sabla eji mumɔŋ hewalɛ wiemɔ ko ni akɛwoɔ mɔ hewalɛ. Mumɔŋ hewalɛ wiemɔ ni, ni akɛwoɔ mɔ hewalɛ. Bei pii lɛ mɛi kɛɔ akɛ shi sabla, wɔnyɛmimɛi Akanbii lɛ ji mɛi ni fofoi amɛha wɔ. Dabida, ebɛ mli nakai. Gamɛi diɛŋtsɛ na amɛhe deka ni amɛfolɔ sablai kɛ kpɛtɛkpɛtɛi amɛgbɛi lɛ fɛɛ ahe. Gbɛi lɛ ekomɛi yɛ ni amɛnyiɛ sablai, ekomɛi yɛ ni bɛ sabla. No hewɔ wɔbaabi wɔhe akɛ, te eba lɛ tɛŋŋ ni ana sabla? Ana sabla lɛ kɛjɛ mɔ nifeemɔ mli. No hewɔ kɛjɛ onifeemɔ mli lɛ, bɔ ni obaaba ojeŋ oha, su ko ni obaajie, nuu su ko ni obaajie lɛ kpo, ni abaana akɛ enɛ nifeemɔ nɛɛ ekãaa shi akɔɔɔ. Ataoɔ gbɛi ko ni tsii ni akɛkpɛtɛɔ ohe. Kɛji ana akɛ yɛ hii fɛɛ ateŋ lɛ, kɛ ana bo lɛ akpa sɛi, atsɛɔ bo ogbootsɛ. Ejaakɛ kɛji oba nɔ akpa sɛi, ni bo ji ɔga yɛ nakai nɔ mli hewɔ, atsɛɔ bo ogbootsɛ loo banzo, akɛ champion. No hewɔ sabla, blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ appellation, ni akɛwoɔ mɔ hewalɛ. Naa Nyɔŋmɔ yɛ sablai babaoo, bei pii wɔtsɛɔ lɛ akɛ shitsɛ. Lɛ Naa Nyɔŋmɔ bei pii wɔtsɛɔ lɛ akɛ okleme kuku. Akɛ shi hewalɛ ni eyɛ, hewalɛ ko efooo lɛ. Lɛ Naa Nyɔŋmɔ hu lɛ bei pii wɔtsɛɔ lɛ akɛ shi otsii. Akɛ shi nɔ ko nɔ ko efooo lɛ. Lɛ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ eyɛ sablai. Ni egbɛi sɛɛ akɛ sabla woɔ lɛ hewalɛ. Kɛji oya ni oyabi lɛ nii lɛ, kɛ okɛ sabla lɛ kpale lɛ, ni eyitso baafu gɛdɛŋ hɛluu yɛ nɔ. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni obaabi lɛ, ebaaha bo. Wɔ maŋtsɛmɛi kɛ sɛi kɛ nibii, kooloi yɛ sablai, kooloi tete. Amɛ amɛyɛ sablai, wɔsɛɛ ko wɔbaabɔ wɔbaakwɛ akɛ ŋmɛnɛ wɔmiikwɛ gbɔmɛi anɔ, wɔbaanyiɛ gbɔmɛi anɔ. Tsei tete po, amɛ amɛyɛ sablai, ŋshɔ tete, lɛ hu eyɛ sablai, nugbɔ ni eshwieɔ shi tete, lɛ hu eyɛ sablai, fai tete yɛ sablai, ŋshɔ nɛɛ ni ma wɔhiɛ, wɔtsɛɔ lɛ akɛ Nai, ŋshɔ egbɛi ji Nai, shi esablai ji Bosrombo. Ŋshɔ esablai ji Bosrombo. Ni agbɛnɛ, Kɔɔle diɛŋtsɛ hu lɛ, amɛ hu amɛ sabla akɛ kɛ oba Ga Mashi ni amli lɛ, Kɔɔle ni wɔyɔɔ yɛ jɛmɛ ni amli ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ Adede lɛ, loo Naa Dede lɛ, sabla diɛŋtsɛ ni akɛle lɛ ji Aboyoo. Agbɛnɛ Kɔɔle ko hu yɛ Osu ni atsɛɔ lɛ akɛ Klɔte. Atsɛɔ lɛ akɛ Klɔte, lɛ hu eyɛ sabla. Mɛni miwie kɛkɔ Kpaakpo kɛfaa he kɛ ŋshɔ. Nugbɔ ni shwɛɔ shi yɛ sabla ji Obleku. Nugbɔ ni shwɛɔ shi yɛ sabla ji Obleku. Ni wɔyɛ wɔ Ga, wɔlala mli, wɔkpele lala ko yɛ akɛ, awo, awo, naa ya, awo, naa kɔ akɛ Obleku tsɔ. Baakɛɛ Nuŋua ashwie shi tsɔ aha wɔ. Miyaa jɛmɛ ŋmɛnɛ, wɔbaakwɛ gbɔmɛi anɔ. Ejaakɛ no ji nɔ ni ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ eŋmɛɛ wɔ. Kɛ wɔbaakwɛ jogbaŋŋ, bei pii lɛ wɔfɔɔ sabla kɛ nitsumɔ yɛ wɔnifeemɔi amli. Wɔnuɔ sabla kulɛ yɛ wɔkusumii kɛ nibii amli, shi ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ ebɛ wɔnifeemɔ amli dɔŋŋ. Enɛ tsɔɔ akɛ wɔhiɛ miije nɔ. No hewɔ miida Okle Nyɛ Po Shitsɛ Mawu lɛ shi akɛ ekɛ nifeemɔ nɛɛ eba gbɛ nɔ, bɔ ni afee ni akɛhɛle maŋbii ashi yɛ wɔsablai ahe kɛ wɔgbɛi ahe. Gbɛi lɛ ni akɛwoɔ mɔ, ateee shi ni abaawo mɔ gbɛi kɛkɛ. Shi moŋ ayɛ nibii ni akwɛɔ dani awoɔ mɔ gbɛi. No hewɔ shia fɛɛ shia yɛ gbɛi ni amɛtoɔ mɔ. Agbɛnɛ hu maŋ fɛɛ maŋ hu yɛ gbɛi ni amɛtoɔ mɔ. Kɛ okɛɛ atsɛɔ bo Ayi, aloo atsɛɔ bo Adole, ale he ni ojɛ, ale maŋ nɔ ni ojɛ. Kɛ otee maŋsɛɛ ni atsɛ Charles, ale akɛ bɛ jɛmɛ bi. Wɔmaŋ nɛɛ mli lɛ wɔbɛ Charles yɛ biɛ. Kɛ obatsɛ Charles lɛ, ale shia mli ni ojɛ, ale maŋ nɔ ni ojɛ, ale akɛ ojɛ shɔŋŋ, ojɛ wɔsateŋ. No ona akɛ, ona jo blibli, no obabi mi. Ina ni joɔ ji owie kɛtsɔ maŋ gbɛi. Ejaakɛ kɛ otsɔ gbɛi, ale maŋ nɔ ni ojɛ. Aloo ale weku ni ojɛ. No hewɔ ayɛ gbɛi amli srɔtoi lo? Ayɛ gbɛi amli srɔtoi. Wɔyɛ gbɛi amli srɔtoi. Wɔyɛ gbɛi ko ni wɔtsɛɔ amɛ akɛ shi kɔsuaŋ gbɛi. Ni wɔkɛɔ sui pɔtɛɛ, mɛi komɛi ahe pɔtɛɛ. Nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ proper nouns. Ekɛɔ mɛi pɔtɛɛ komɛi ahe. No hewɔ nɛkɛ kɔsuaŋ gbɛi ekomɛi yɛ, ekɛɔ fai ahe. Proper names given to a particular things. Ni agbɛnɛ hu eko yɛ ni ekɛɔ gbɔmɛi adesai ahe. Eko yɛ ni ekɛɔ maji ahe. Yɛ Nungua, ale amɛsabla jogbaŋŋ. Akɛ shi amɛsabla ji akɛ Nungua Krowɔ. Anawɔ Amia. Anawɔ Amia kɛji ana amɛ ateɔ. No hewɔ sabla tsɔɔ amɛgbojee, bɔ ni amɛji kɛ bɔ ni amɛtamɔ. Nakai nɔŋŋ kɛji oba Ga Mashi lɛ, ale amɛ akɛ shi Wosagba. Wosagba. No hewɔ ale amɛ akɛ amɛji sagbalɔi ni amɛjieɔ gbɛ, amɛtaoɔ gbɛ. Nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ pathfinders. Ni amɛbaatao gbɛ kɛha amɛnyɛmimɛi. Ni agbɛnɛ hu kɛji oba La hu akɛ La Dade Kotopɔŋ. Wɔgbɛi, La gbɛi, no ji amɛsabla. Akɛ shi je tsɛreɔ amɛ mra. Amɛwɔɔ kɛ amɛtoi, be fɛɛ be amɛhiɛ yɛ amɛbe nɔ, no amɛkɛ be shwɛɔ. Kɛji oshi ni otee wɔnyɛmimɛi Tema mɛi, gbɛi ni akɛle amɛ ji akɛ shi Wɔkpele. Gbɛi ni akɛle amɛ ji Wɔkpele. Shi amɛsabla ji akɛ Kpeshi Adoma. Kpeshi Adoma, wɔkotoo Kuropɔŋ. Amɛkɛɛ amɛkotoo mɔ ko. Agbɛnɛ hu yɛ amɛsɛɛ kɛ oba Teshie lɛ, ale amɛ akɛ shi Akromadeo Kpoo. Akromadeo Kpoo, Teshie Koonya. Kɛ opale Teshie Koonya, amɛkɛɛ Akromadeo Kpoo, makɛɛ bo play. Bɔ ni eji, no amɛwiemɔ kpoo kpoo. Amɛkɛɛ amɛwiemɔ etee, bɔ ni wiemɔ ji kɛ bɔ ni etamɔ, amɛbaakɛɛ bo ni amɛshi bo ni amɛya. Nakai nɔŋŋ, kɛji oba Osu lɛ, Osu Okanshaŋ Kadi Amanfo. Tsutsu lɛ akɛ Kadi gbɔi. Shi ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ wɔmiitsake nibii ayi, akɛ ŋmɛnɛ wɔmiikwɛ gbɛi lɛ, yɛ wɔ Ga Maŋ sateŋ gbɛi lɛ, wɔyɛ enɔi. Wɔyɛ gbɛi kui ekome ekome ekpaa ni akɛwoɔ wɔmaji abii. Gbɛi kui ekome ekome ekpaa. Wɔyɛ nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ gbigbɛi. Gbigbɛi. Akɛ gbi nɔ ni afɔ bo. Kɛji nuu ji bo lɛ, ayɛ nuu gbɛi ni akɛbaaha bo. Kɛji yoo ji bo lɛ, ayɛ yoo gbɛi ni akɛbaaha bo yɛ nakai gbi lɛ nɔ. No hewɔ kɛji nuu ji bo ni afɔ bo Ju lɛ, abaatsɛ bo akɛ Kojo. Kojo, kɛji nuu ji bo ni afɔ bo Ju, abaatsɛ bo akɛ Kojo. Yɛ Ga. Yɛ Ga. Yɛ Ga Maŋ sateŋ. Etsɔɔ gbi nɔ ni akɛfɔ bo. Kɛji nuu ji bo ni afɔ bo Jufɔ, abaatsɛ bo akɛ Kɔbla. Etsɔɔ gbi nɔ ni akɛfɔ bo. Kɛji akɛ nakai gbi lɛ gbɛi kpɛtɛ ohe nɔ, akɛtsɛɛɛ bo dɔŋŋ. Akɛtsɛɛɛ bo dɔŋŋ yɛ owala, ja mɛi ni sumɔɔ akɛ amɛkɛ ogbi gbɛi atsɛ bo, loo yoo fɔmɔ gbi ko ni amɛbaasumɔ akɛ amɛkɛtsɛ bo, kɛkɛ amɛkɛtsɛ bo. Ni yɛ nɛkɛ gbɛi nɛɛ amli lɛ, wɔyɛ yei anɔ ni wɔyɛ yei anɔ. No hewɔ yɛ no sɛɛ, wɔyɛ nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ shi shia loo weku gbɛi. shia loo weku gbɛi. Bɛ gbɛi ni akɛwoɔ shiabii komɛi yɛ shia mli pɔtɛɛ ni amɛjɛ hewɔ, loo weku lɛ mli ni amɛjɛ pɔtɛɛ hewɔ. Ni wɔ Gamɛi akɛ wɔyɛ maji lɛ ekome ekome ekpaa. Wɔ Gamɛi wɔmaji lɛ ekome ekome ekpaa. Ja wɔkɛ Dangme fata he ni wɔbaana maji kpawo. Shi kɛ wɔmiikwɛ Ga maji lɛ ekome ekome ekpaa. No ji Ga Mashi lɛ, Osu lɛ, La, Teshie, Nungua, kɛkɛ Tema. Kɛ wɔkɛ wɔnyɛmimɛi Dangme nɔ yafata he ni wɔbaana kpawo. Shi akɛ wɔmiifee Ga he nii lɛ, no wɔmiifo maji ekpaa. No hewɔ maji nɛɛ fɛɛ shia shia yɛ ni amɛfeɔ akutso yɛ jɛi pɔtɛɛ. Ni kɛ otsɛ ogbɛi nɔ, abaatsɔɔ maŋ nɔ ni ojɛ kɛ shia pɔtɛɛ mli ni ojɛ. No hewɔ wɔyɛ shia loo weku gbɛi. Yɛ no sɛɛ, wɔyɛ haaji agbɛi. Nɛkɛ haaji agbɛi, wɔyɛ nɔ ni akɛhaa hii, ni wɔyɛ nɔ ni akɛhaa yei. Wɔyɛ nɔ ni akɛhaa hii, ni wɔyɛ nɔ ni akɛhaa yei. No ekadiɔ amɛ akɛ bii nɛɛ haaji ni. Agbɛnɛ wɔyɛ no sɛɛ, wɔyɛ awusai agbɛi. Awusai agbɛi. Ni wɔbaakpɔ nɔ ni ji awusai nɛɛ hu agbɛi. Yɛ awusai agbɛi mli lɛ, wɔyɛ Ayia, ni wɔyɛ Antɔba. Awusai agbɛi amɛbɛ sabla. Awusai agbɛi amɛbɛ sabla. Yɛ no sɛɛ, wɔyɛ gbɔbalɔi agbɛi. Gbɔbalɔi agbɛi, akɛ bi ko ni afɔ kɛkɛ egbo, kɛ afɔ kɛkɛ egbo. Ebaa nɔ yɛ fɔlɔi anaa nɔ, pampanshe enyɔ loo pampanshe etɛ. Kɛ atia nɔ, nɔ ni ji ejwɛ nɔ ni bi lɛ ba ni ena wala, akɛ gbɛi pɔtɛɛ ko woɔ nɛkɛ bi nɛɛ ni abuɔ lɛ akɛ gbɔbalɔ. Akɛ mɔ ko ni egbo ni esaa eba ekoŋŋ. Egbo eba, egbo eba, egbo eba, egbo eba. No hewɔ nɛkɛ bi nɛɛ lɛ hu ayɛ kusum pɔtɛɛ ko ni afeɔ ahaa lɛ dani awoɔ lɛ gbɛi. Ni agbala ehiŋmɛlɛ shishi woɔ naji etɛ kɛ naabu biɛ nɛɛ hu woɔ naji etɛ. Ni wɔtsɛɔ nakai okadii akɛ dɔŋkɔ. Wɔsɛɛ ko wɔbaakwɛ amɛ amɛgbɛi. Gbɔbalɔi nɛɛ amɛbɛ sabla. Gbɔbalɔi agbɛi amɛbɛ sabla. No hewɔ maŋbii, wɔgbɛi kui lɛ ni wɔyɔɔ akɛ shi ekome ekome ekpaa. No ji nɔ ni miflɛ lɛ mishwie shi fioo miha nyɛ nɛɛ. Ni wɔyɛ fɔmɔnaatoo. Fɔmɔnaatoo, no loo asafo gbɛi. No hewɔ fɔmɔnaatoo lɛ, mi nɛkɛ migbɛi ji Anaŋ, ni ji nuu aloo hii ejwɛ nɔ. No hewɔ tsɔɔmɔ wɔ, mɛni ji fɔmɔnaatoo gbɛi kɛ te atsɛɔ yei tɛŋŋ ni te atsɛɔ hii tɛŋŋ kɛ oba fɔmɔnaatoo naa? Yoo, oyiwaladɔŋŋ pii. Yɛ wɔ Ga Maŋ saji akɛ mitsɔ hiɛ mikɛɛ akɛ gbɛi kui lɛ ekome ekome ekpaa. Ni fɔmɔnaatoo hu fata he. Fɔmɔnaatoo gbɛi obaanyɛ otsɛ lɛ, loo obaanyɛ ni otsɛ lɛ akɛ asafo gbɛi, loo obaanyɛ otsɛ lɛ akɛ dalɛ naa gbɛi. Nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ shi a rank name, a rank name, dalɛ naa gbɛi. No hewɔ nɛkɛ fɔmɔnaatoo nɛɛ bɛ etsɔɔ bii lɛ amɛnaatoo. Bii lɛ ni afɔɔ, ato amɛ fɛɛ amɛnaa. Ejaakɛ wɔyɛ kromɔ aahu kɛyashi nakutso, from first born to the last born. No hewɔ bii fɛɛ ni afɔɔ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ gbɛi krɛdɛɛ ko ni eyeɔ. Bii lɛ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ gbɛi krɛdɛɛ ko ni eyeɔ. Mɔ ko efooo mɔ ko ni eyaye mɔ ko gbɛi. Mɔ ko hu efooo mɔ ko ni eyaye mɔ ko gbɛi. Tamɔ aya skul ni abaakɛɛ mɛnɛ ye klɛŋklɛŋ gbɛi, mɛnɛ ye gbɛi ni ji enyɔ. Nakai bii hu kɛji afɔ, abaakɛɛ akɛ mɛnɛ ji klɛŋklɛŋ bi ni afɔ, mɛnɛ ji bi ni ji enyɔ nɔ ni afɔ, mɛnɛ ji bi ni ji etɛ nɔ aahu. Yɛ wɔ Ga Maŋ saji lɛ, afɔ aahu afɔ 10. Teteete afɔ aahu afɔ 10, nɔ ni ji 10 nɛɛ. Ni mɛi komɛi hu ni amɛba ni anyɛɔ afɔ 11 po. Anyɛɔ afɔ aahu afɔ 11. No hewɔ ŋmɛnɛ masumɔ koni wɔkwɛ fɔmɔnaatoo lɛ bɔ ni ebaa lɛ ha. Kɛji nuu kɛ tsɛ, nuu kɛ yoo hi shi akɛ wu kɛ ŋa yɛ kusum gbɛjianɔtoo naa, amɛkɔɔ sɛido, wɔ fɛɛ wɔle sɛidokɔɔ. Ni kɛji akɔ sɛido lɛ, yoo woɔ etereɔ. Kɛji yoo wo etere ni etee shi kplekemɔ, efɔmɔ mli lɛ, bii ni baa etoɔ amɛnaa, ayɛ mɔ ni jieɔ eyitso klɛŋklɛŋ, ayɛ mɔ ni tsaa nɔ. No hewɔ bii abɔ ni ebaafɔ tsɔɔ bɔ ni ebaa eto bii anaa eha. Ni wɔyɛ hii anɔ, ni wɔyɛ yei anɔ. Kɛ oba hii amli lɛ, wɔyɛ ekome ekome 11 bii hii lɛ. Kɛ okɛ yoo kome sɔŋŋ fɔɔ lɛ, kɛ okɛ yoo kroko hu yahi shi ni okɛ lɛ hu fɔ, belɛ hu oto okɛ lɛ ebii lɛ anaa. Yoo kroko hu lɛ hu obaato lɛ hu okɛ lɛ bii lɛ anaa. No hewɔ masha mfoniri ko yɛ biɛ nɛɛ, kɛji ale nɔ kɛ Adole hi shi, ni mikɛ Adole fɔ nuu lɛ, ni misaa mikɛ Afia yahi shi, ni mikɛ Afia fɔ nuu lɛ, belɛ mina nuu yɛ Adole ŋɔɔ, mina nuu yɛ Afia ŋɔɔ. Nuu ni mina yɛ Adole ŋɔɔ, eji klɛŋklɛŋ bi yɛ mikɛ Adole shramɔ mli. No hewɔ nakai bi lɛ yɛ fɔmɔ naa too mli lɛ matsɛ lɛ akɛ Tɛte. Tɛte. Ni esablaŋ ji Sanshi. Sanshi. Tɛte. Esablaŋ ji Sanshi. Ni yɛ mikɛ Afia hu shramɔ mli lɛ, bi ni mikɛ lɛ efɔ ni nuu ni, ni lɛ ji klɛŋklɛŋ yɛ mikɛ Afia shramɔ mli lɛ, lɛ matsɛ lɛ Tɛte. Matsɛ lɛ Tɛte. Ejaakɛ minyɛɛɛ ni mikɛ gbɛhe ni ji enyɔ abaha lɛ yɛ Adole shramɔ mli. Ejaakɛ jeee mikɛ Adole ni mikɛ lɛ fɔ nakai bi lɛ. No hewɔ bɛ mikɛ Afia hu bɛ, mina Tɛte ko yɛ biɛ, mina Tɛte ko yɛ biɛ. No hewɔ esablaŋ lolo lɛ ji Sanshi. Shi kɛji mikɛ Adole lɛ nɔ, mikɛ lɛ fɔ klɛŋklɛŋ, mikɛ lɛ fɔ nɔ ni ji enyɔ, ni nuu nɔ, bɛ mina Tɛtɛ. Wɔyɛ Tɛte, ni wɔyɛ Tɛtɛ. No hewɔ bi ni ji enyɔ lɛ ji Tɛtɛ. Ni Tɛtɛ nɛɛ, esablaŋ ji Mpata. Tɛtɛ nɛɛ, esablaŋ ji Mpata. Tɛtɛ Mpata. Bei pii obaanu ni akɛ Mpata kpɛtɛ gbɛi, ejaakɛ kɛ atsɛ gbɛi, atsɛɔ gbɛi pɛ. Ni kɛ apale sablaŋ, apaleɔ sablaŋ pɛ. No hewɔ kɛ ona Tɛte lɛ, onyɛŋ ni okɛɛ Tɛte Sanshi oo. Esa ni otsɛ lɛ akɛ Sanshi, obaapale lɛ. Kɛji otao ni opale lɛ, obaapale lɛ. Ni kɛ otao ni otsɛ lɛ, obaatsɛ lɛ. No hewɔ sablaŋ apaleɔ, atsɛɛɛ. Sablaŋ apaleɔ, ni gbɛi atsɛɔ. Srɔto ni yɔɔ gbɛi kɛ sablaŋ teŋ nɛ. No hewɔ mawie yɛ yei amli, mamɔ yei lɛ agbɛi enumɔ. Ni mamɔ yei agbɛi hu enumɔ. Koni wɔkwɛ awusai, ejaakɛ yei anɔ esa ni wɔna bei. Ejaakɛ 11 sɔŋŋ yei lɛ hu lɛ, 11. No hewɔ yɛ yei amli lɛ, mina Tɛte. Mina Tɛtɛ. Miyafɔ eko hu lɛ nuu ba. Bɛ, belɛ, mina Kwei. Mina Kwei. Manyɛ mawo lɛ Kwei. Ni manyɛ mawo lɛ Mensah. Mawo lɛ Kwei. Loo mawo lɛ Mensah. Bɛ Kwei nɛɛ eshishitsɔɔmɔ ji akɛ bi ni ji etɛ. Mensah hu shishitsɔɔmɔ ji akɛ bi ni ji etɛ. Ni Mensah esablaŋ ji Osa. Mensah esablaŋ ji Osa. Kwei esablaŋ ji Afadiŋsro. Kwei esablaŋ ji Afadiŋsro. No hewɔ, kɛji mina Tɛte, mina Tɛtɛ, mina Kwei loo Mensah, miyafɔ eko hu lɛ, miyana binuu. Bɛ mina ejwɛ nɔ. Nɔ ni wɔnyɛmimɛi Akanbii lɛ kɛɛ, ɛnan, baako, mmienu, mmiɛnsa, ɛnan, akɛ mina anan, mina anan. Ni nɛkɛ anan nɛɛ ni mina, bei pii lɛ obaanu ni atsɛ lɛ Lai. Bei pii obaanu ni atsɛ lɛ Lai. Wɔnyɛɔ wɔwo anan, bi ni ji ejwɛ. Baako, mmienu, mmiɛnsa, ɛnan, mina anan. Manyɛ mawo lɛ anan, loo manyɛ mawo lɛ Lai. Anan sablaŋ ji Kakaba. Lai sablaŋ ji Ania. Anan sablaŋ ji Kakaba. Lai sablaŋ ji Ania. No hewɔ kɛ miyafɔ eko ni mina binuu, bɛ enumɔ nɔ. Mina Anum. Wɔnyɛmimɛi Akanbii lɛ kɛɛ enum. No hewɔ baako, mmienu, mmiɛnsa, ɛnan, enum. Bɛ mina Anum. No hewɔ manyɛ mawo Anum. Loo mawo Boi. Boi. Boi lɛ ji binuu ni ji enumɔ. Loo obaawo lɛ Anum. Yoo, maŋbii, taakɛ mikɛɔ akɛ, kɛji ofɔ, ni ona Tɛte, akɛ Sanshi, ona Tɛtɛ, akɛ Mpata, ni oya ni oyafɔ eko ni esa akɛ nuu aba, shi nuu baaa, ni oyana yoo lɛ. Bɛ, belɛ, biyoo nɛɛ ni ba nɛɛ, ebɛ ebafite gbɛi ko ni kulɛ otaoɔ ni ofee. Nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ record. Ejaakɛ, kɛji atswa bɔɔlu, ni bɔɔlutswalɔ kome pɛ enyɛ ewo goolu lɛ, ekome ekome etɛ, abaakɛɛ ewo ayele. Ewo ayele. No hewɔ kɛji ewo ekome ekome etɛ, bɛ efee gbɛi. Kɛ ona bihii etɛ, pam, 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 bɛ efee gbɛi. Shi kɛji aba lɛ nakai ni yoo bɛ ebafite gbɛi, atsɛɔ nakai yoo akɛ Tsintɔ. Tsintɔ, nɛkɛ Tsintɔ nɛɛ shishitsɔɔmɔ ji akɛ bi ni ebɛ ebatsi gbɛi eto. No hewɔ, tsitolɔ, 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 ni atsa hu ni efee Tsintɔ, Tsintɔ, Tsintɔ nɛɛ, mɔ ko ni etsi nii lɛ eto. No hewɔ, mikai nyɛ shi kome ekoŋŋ akɛ, yɛ hii amli lɛ, wɔmiikwɛ enumɔ, akɛ Tɛte, akɛ Sanshi, Tɛte, akɛ Sanshi, ni Tɛtɛ, akɛ Mpata, lɛ ji binuu ni ji enyɔ. Agbɛnɛ, obaanyɛ kɛ ofɔ etɛ, Kwei ona, bɛ esablaŋ ji Afadiŋsro. Kɛ osumɔ obaawo lɛ Mensah, bi ni ji etɛ, esablaŋ ji Osa. Kɛkɛ otee Anan, kɛ ofɔ binuu ni ji ejwɛ, otee Anan, lɛ ji Kakaba, Anan Kakaba. Kɛji eba obaana akɛ bɛ nuu ba. Ni obaana akɛ mɔ ni ta masɛi lɛɛlɛŋ akɛ anaŋ nii lɛɛlɛŋ. Eje oblaŋ akɛ nuu ba. Ni kɛji osumɔɔ obaawo Lai, Lai sablaŋ ji Ania. Lai sablaŋ ji Ania. Kɛ ona binuu ni ji enumɔ, bɛ ona Anum. Wɔnyɛmimɛi Akan kɛɛ baako, mmienu, mmiɛnsa, nan, num. No bɛ ona Anum. Ni nɛkɛ Anum nɛɛ, esablaŋ ji Asokroja. Ni kɛji osumɔɔ obaawo Boi, lɛ ji Oflaŋ. Boi, lɛ ji Oflaŋ. No wɔbaagba kɛya yei lɛ hu anɔ. Ni wɔkwɛ yei lɛ hu, bɔ ni yei lɛ anɔ shikamɔ yɔɔ. Yɛ yei amli lɛ, wɔbaakwɛ enumɔ akɛ oklɛŋklɛŋ biyoo. Akɛ okromɔ, wiemɔ kromɔ, akɛ obɔ kro, obɔ kro, obɔ kro, obɔ kro. No obɔ kro, obɔ kro ji akɛ owie. Kɛ ofɔ, bo otsɔ wielɔ. Kɛ ofɔ, bo otsɔ wielɔ. No krobɔ, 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 ni efee kromɔ. Bi ni yaa ni obɔ kro, bi ni yaa ni owieɔ, no akɛ kɛ ofɔ pɛ bo otsɔ sɛkɛlɔ. No kɛji ofɔ aa, no ona akɛ asumɔ akɛ afɔ awieɔ, eshɔ eko ona, ekuɔ tso, ewoɔ onaa. Onaa kuɔ tso. No akɛ akɛ na kutso lɛ, bi ni agbɛnɛ kɛ afɔ awie dɔŋŋ, agbɛnɛ, bɛ ona gbee bi, mikpa wiemɔ, ejaakɛ mina akɛ kɛ afɔ asumɔ awieɔ. No na kutso lɛ bɛ, onaa eku tso. Onaa eku tso agbɛnɛ. No yɛ yei amli lɛ, klɛŋklɛŋ biyoo akɛ kromɔ, lɛ ji Dede. Nɛkɛ Dede nɛɛ, maŋbii, nyɛnaa nyɛlea akɛ kɛjɛ Ga Mashi kɛyagbe Adanshulao, kɛjɛ Adanshulao kɛbagbe Obutuapla, kɛjɛ Obutuapla kɛyagbe Laŋma, awoɔ Dede, ni awoɔ Tɛte, awoɔ Kɔkɔ, ni awoɔ Tɛtɛ. Abɛ shia pɔtɛɛ ko ni abaakɛɛ akɛ shia nɛɛ bii pɛ ji mɛi ni woɔ Dede kɛ Kɔkɔ, daabi. No lɛ fɔmɔ naa too ni, eka shi kɛya Ga kɛ Dangme lɛ fɛɛ. Eka shi kɛya Ga kɛ Dangme lɛ fɛɛ. No lɛ Dede lɛ, esablaŋ ji Tuma. Dede sablaŋ ji Tuma. Nɛkɛ Tuma nɛɛ, yoo Dede nyɛ ni. Eyɛ hewalɛ ni mɔ ko efooo lɛ yɛ nɔ ko kwraa feemɔ mli. Kɛkɛ, kɛ otee shia mli kome too lɛ, onaa ni shia lɛ komɛi awoɔ Dede. No etsɔɔɔ akɛ bɛ maji komɛi nyɛɛɛ amɛwo Dede. Maji lɛ amɛwoɔ Dede lɛ ni amɛshia pɔtɛɛ gbɛi. Ayɛ shia lɛ komɛi ni yoo akɛ lɛ ji klɛŋklɛŋ, awoɔ lɛ akɛ Bɔɔle. Akɛ klɛŋklɛŋ biyoo. Loo awoɔ lɛ akɛ Deede, akɛ klɛŋklɛŋ biyoo. Loo Ayele, akɛ klɛŋklɛŋ biyoo. No hewɔ yɛ wɔ Ga Maŋ Sateŋ kɛ ona le, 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 bɛ biyoo ni ji klɛŋklɛŋ yɛ Ga Maŋ Sateŋ. Kɛ ona de, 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 biyoo ni ji klɛŋklɛŋ yɛ Ga Maŋ Sateŋ. Kɛ onu kɔ, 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 bɛ biyoo ni ji enyɔ yɛ Ga Maŋ Sateŋ. No hewɔ biyoo ni ji enyɔ, wɔtsɛɔ lɛ akɛ Kɔkɔ. Kɔkɔ. Ni biyoo ni ji etɛ, wɔtsɛɔ lɛ akɛ Mansa. Mansa. Bei pii lɛ atsɛɔ lɛ. Mɛni, ofainɛ, tsɔɔmɔ, mifo naa shi. Ojogbaŋŋ. Mɛni ji Kɔkɔ esablaŋ? Kɔkɔ esablaŋ ji Ofamota. Ofamota. Kɔkɔ sablaŋ ji Ofamota. Te shishi. Nɛkɛ Ofamota nɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ, edi okɛ nii baato, ebaanyɛ ni ekɔ ni eshe gbeyei. Kɛ nii lɛ yɛ klaŋ, eyɛ klaŋ sɛŋ po, ebaakɔ. Yoo, ni lɛ hu eyɛ kakaaka yɛ nɔ fɛɛ nɔ feemɔ. Wɔ, bɛ, blɔfo baakɛɛ mɔ ko ni yɛ determined. Pɛpɛɛpɛ. Pɛpɛɛpɛ. And never giving up personality. Enijiaŋ ejeee wui yɛ nɔ ko kwraa mli. Eŋmɛɛɛ ehiɛ ayi. Kɛ etsɔ efai shi akɛ nɔ nɛɛ esa ni enine ashɛ nɔ. He fɛɛ he ni nii lɛ hɔ, ehɔ klaŋ sɛŋ oo, ehɔ nii lɛ, ehɔ mɔ ko nyawo musuŋ, ebaajie nii lɛ kɛba. Etsɔɔ bɔ ni eji kɛ bɔ ni etamɔ eha. No mɛi komɛi baanyɛ ni akɛɛ akɛ bɛ nɛkɛ mɔ nɛɛ tɛ saa. Ni kɛji lɛ gbɔmɔ diɛŋtsɛ ewa, ni enyɛɔ eyajieɔ nibii kpo kɛba. Wɔ bɔ ni esablaŋ yɔɔ nɛ. Biyoo ni ji etɛ, wɔtsɛɔ lɛ akɛ Mansa. Yɛ hii amli lɛ wɔtsɛɔ lɛ akɛ Mɛnsa. Shi yɛ yei amli lɛ Mansa. Mansa. Kɛ akɛɛ Mansa, akɛɛ akɛ mmaa ɔtɔ so mmiɛnsa. Mmaa ɔtɔ so mmiɛnsa. Ni kɛ osumɔɔ obaawo Mansa, kɛ osumɔɔ obaawo Kaa. No hewɔ bei pii obaanu ni abaakɛɛ Akaa. Akaa. Nɛkɛ Kaa nɛɛ, lɛ ji biyoo ni ji etɛ. Awoɔ yɛ shiai amli. Mansa eka shi kɛya Ga kɛ Dangme lɛ fɛɛ. Ni kɛji ojɛ Mansa hu sɛɛ, bɛ oba Manaŋ. Oba Manaŋ akɛ biyoo ni ji ejwɛ. Manaŋ. Ofainɛ Mansa te esablaŋ? Mansa esablaŋ ji Brakatufua, Brakatu Brafo. Mansa, Brakatu Brafo. Te shishi. Nɛkɛ Brakatu Brafo nɛɛ, akɛshi mɔ ko ni kɛji akpasa lɛ, agbeee shi. Etamɔ nɔ ni blɔfo baakɛɛ akɛshi a refuge, aloo a dependable. Nɔ ko ni obaanyɛ ni okpasa lɛ, ni kɛji okpasa lɛ, ogbeee shi. Bei pii obaana kɛji onyiɛ mɔ ko sɛɛ, ni mɔ sɛɛ ni onyiɛ nɛɛ ejo foi, ni eyabɔ abo yɛ he ko. No hewɔ kɛji etee abo bɔ, loo abo ba, aba abo. Kɛji etee eyaba abo lɛ, mɔ ŋɔɔ ni eyaba abo yɛ, osheee gbeyei. No hewɔ oyaaa jɛi. No hewɔ nɛkɛ maŋsɛɛ nɛɛ bɛ, kɛji okɛ ohe yadamɔ lɛ, kɛji okɛ ohe kpasa lɛ, mɔ ko nyɛɛɛ ni ejie bo kɛjɛ eŋɔɔ kɔkɔɔkɔ. Akɛshi eyɛ hewalɛ ni ebaanyɛ ni efã ohe. Tamɔ blɔfo lala ko kɛɛ akɛ, "Rock of Ages, cleft for me and let me hide myself in thee." Akɛshi o blema tɛsaa, gbelemɔ onaa ni matee mihe yɛ omli. No hewɔ nɛkɛ maŋsɛɛ nɛɛ hu anyɛɔ ateɔ he yɛ. Yoo Dede nyɛ. Agbɛnɛ, wɔyɛ maŋ naa nɛɛ bei pii lɛ, yɛ shiai amli lɛ, onuɔ ni awoɔ tsotso. Tsotso. No hewɔ bei pii lɛ mɛi komɛi baakɛɛ kwɛ mi, ole mi ojogbaŋŋ, miji tsotso lɛ. Obaana akɛshi naa, esoro duŋ kla, ni esoro yɔɔ kla. Akɛ matso matsɔɔ bo ni obaana akɛshi mi hu esoro mi kwraa. No hewɔ tsotso lɛ, amɛ amɛtsoɔ jogbaŋŋ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni atsɛɔ lɛ tsotso lɛ, abaakɛɛ akɛ oo, mɛnɛ belɔ ni, yoo sheketee, yoo ni naa wa. Ni no kɛ atsɛɔ bo tsotso lɛ, no etsɔɔɔ akɛ belɔ ji bo. Shi moŋ ohiɛ walɛ, ni oŋmɛɔ ohiɛ ayi, ni ohiɛ akpokpo, ni ohiɛ ajo lɛ, no hewɔ atsɛɔ bo tsotso lɛ akɛ biyoo ni ji ejwɛ. Ni yɛ tsotso sɛɛ, wɔyɛ fofo. Fofo, bei pii lɛ obaanu ni abaakɛɛ akɛ maŋ-num. Kɛ ojɛ maŋ naa, bo oya maŋ-num. Ni nɛkɛ fofo nɛɛ, ni ji maŋ-num lɛ, lɛ ji nɔ ni atsɛɔ esablaŋ, apaliɔ esablaŋ akɛ oye. Oye. No hewɔ bei pii obaanu ni abaakɛɛ akɛ fofo oye. Shi maŋbii, akɛ sablaŋ kpɛtɛɛɛ gbɛi he, ni akɛɛ akɛ fofo oye, fofo oye. Oye ji esablaŋ. No hewɔ kɛji apale lɛ, esa ni apale lɛ. Yei yɛ sablaŋ. Ni hii hu yɛ sablaŋ. Hii feɔ kakaaka. Yei hu feɔ kakaaka. No hewɔ yɛ wɔkusum nifeemɔ amli lɛ, kɛji akpe yɛ Agbasiaŋ, atsɛɛɛ mɔ gbɛi kpɛŋŋ. Shi moŋ apaleɔ mɔ sablaŋ. Apaleɔ sablaŋ ni akɛwoɔ henyɛlɔi ahe gbeyei. Bɔ ni afee ni kɛji ale nɔ henyɛlɔ, sulɔ kplɔ nakafo ko ta he ko ni eka mɔ ko ekwɛ, enɛ ele akɛ sablaŋ ni apaleɔ, jeee gbɔmɛi bibii ni. Shi gbɔmɛi ni amɛtsitsi, ni kɛji oka asa, okɛshwɛ, amɛbaatsɔɔ bo akɛ dade ko foɔ dade. No hewɔ bɔ ni Ga fɔmɔ naa too gbɛi yɔɔ yɛ enumɔ mli yɛ yiaŋ kɛ hiaŋ nɛ, wɔbaaya awusai koni wɔkwɛ nɔ ni ji awusa. Shi tsɔɔlɔ, ofainɛ, pɛpɛɛpɛ, masumɔ mabla bo sɛɛ fioo. Ni otsɔ, opale, aloo otsɔɔ wɔ yei agbɛi kɛ amɛsablaŋ lɛ, otsɔɔ wɔ sablaŋ lɛ ekomɛi ashishi. Hii lɛ, otsɔɔ wɔ sablaŋ lɛ ashishi. Hii lɛ, mikɛɛ akɛ yɛ hii amli lɛ, Tɛte lɛ, lɛ ji Sanshi. No hewɔ Sanshi lɛ, te Sanshi lɛ shishi. Nɛkɛ Sanshi nɛɛ akɛ lɛ ji ɔsaa dani mɛi krokomɛi fɛɛ ba. Ni Tɛte hu. Tɛte lɛ ji Mpata. Ni Mpata. Nɛkɛ Mpata nɛɛ etamɔ mɔ ko ni akɛ lɛ efata nɔ ko he. Akɛ yɛ dɛŋ ni apata. Ni nɛkɛ Mpata nɛɛ akɛ shi binuu ni ji enyɔ ni efata mɔ ko he lɛ, ehaa ni mɔ he ni efata loo egbeɔ, eyɛ hewalɛ kpɛŋŋ ko. Ni nakai mɔ ni eje sa, esheee gbeyei kwraa, ejaakɛ mɔ ko yɛ ni efata ehe. Ni Mɛnsa ni ji, ni sablaŋ ji Osa. Osa te shishi? Nɛkɛ sablaŋ Osa nɛɛ, akɛ Osa, mɔ ko ni esa. Ni ji blɔfo baakɛɛ deserves. Deserved. Kɛ akwɛ mɔ nifeemɔ kɛ bɔ ni eyɔɔ, ewɔ, esa akɛ akɛwo kɛ bulɛ ko ha lɛ. Esa akɛ akotoɔ lɛ. Esa akɛ akɛ niji woɔ sɛɛ ni akɛ lɛ wieɔ. No hewɔ yɛ enɛfeemɔ mli lɛ, kɛji wɔtee Teshie lɛ, Teshie jemawɔŋ wulɔmɔ ni fe fɛɛ, lɛ ji Osabu Ayiku. Wiemɔ jeee Osa. Jeee Osa ni wɔfɔɔ numɔ akɛ Osa, Osa, Dangme mɛi, ni amɛgbɛi pɔtɛɛ ni akɛtsɛɔ mɔ ko akɛ Osa, Osa. Shi yɛ Ga, wiemɔ Osa, sablaŋ, no hewɔ eshishi ejaakɛ Osa. No hewɔ nɛkɛ Osa, you deserved, you deserve that honor. Akɛ shi nɛkɛ nɔ nɛɛ sa bo lɛ, ejɔ ogbojee. No hewɔ Osabu Ayiku, Osabu, Osabu Ayiku. Ayiku ejaakɛ mɔ ni kɛɔ akɛ ayi, ayi, lɛ kɛɔ akɛ kuu ni kɛɔ akɛ ayi, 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 ayi biɛ, ayi biɛ. No hewɔ be mli ni Gamɛi, amɛ, wɔgbaa kɛɔ akɛ shi naa ba mɔ klɛŋklɛŋ maŋtsɛ ni nyiɛ Ga maŋ hiɛ kɛba ji Ayikushi. Nakai ji bɔ ni wɔkɛɔ Ayikushi. No hewɔ lɛ Kushite, akɛ shi ekɛɛ Ayiku, Ayiku lɛ nɛ. No hewɔ, bɛ Osabu lɛ, blɔfo baakɛɛ akɛ shi, you deserve respect. Perfect. Osabu, honor. Osabu, you deserve respect or honor. Ni kɛ wɔba Kakabaŋ hu. Kakabaŋ, taakɛ mikɛɛ akɛ shi Kakabaŋ. Kɛ okwɛ, eje oblaŋ. Kɛ akɛɛ mɔ ko je oblaŋ, blɔfo tsɛɔ oblaŋ akɛ giant. Giant. No hewɔ Kakabaŋ, mɔ ko ni eyɛ gojoo. Etamɔ Lakpa wulɔmɔ ni abaakɛɛ akɛ La Kakadaŋ, Lakpa wulɔmɔ Kakadaŋ. Nɛkɛ Kakadaŋ nɛɛ ni akɛha Lakpa wulɔmɔ akɛ esablaŋ. Akɔ kɛjɛ wiemɔ Kakabaŋ, akɛ shi nɔ ko kwraa efooo lɛ. Nuu ni, ni esheee nɔ ko gbeyei, esheee shikpɔŋ gbeyei, kɛ edamɔ shi lɛ, edamɔ shi akɛ nuu, no hewɔ Kakabaŋ, akɛ shi nɔ ko wosooo lɛ, nɔ ko unshakable. Nyɛkɛfaa mi, akɛ miwie blɔfo yɛ biɛ nɛɛ. Efeee nɔ ko shi, ni Anu hu. Anu lɛ, taakɛ migba hiɛ, mikɛɛ maŋbii lɛ akɛ, kɛ awo Anu, abaawo Boi. Kɛ awo Anu, abaawo Boi lɛ. No hewɔ bɛ belɛ Anu, esablaŋ ni ehiɛ, ni akɛsusuɔ lɛ atsɔɔ. Eyɛ mli akɛ Anaŋ yɛ kaka. Shi Anu sablaŋ ni ehiɛ, nɔ ko wosooo lɛ yɛ enifeemɔ. Nɔ ko woso. No hewɔ kɛji awo Anu lɛ, abaawo akɛ shi Boi. Abaawo akɛ Boi. Ni nɛkɛ Boi nɛɛ lɛ ji oflaŋ. Boi akɛ oflaŋ. Wiemɔ oflaŋ akɛ shi jeee mɔ ko ni kɛ efɔ ehe kɛgbee shikpɔŋ bɛ egbo. Shi lɛ gbɔmɔ ni kɛji efɔ ehe lɛ, eyɛ shweshweeshwe. Maŋbii, bɛ nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛfee be nyɛha wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni nyɛbo loo nyɛkwɛ nikasemɔ nii nɛɛ. Nikasemɔ nii nɛɛ eba nyɛgbɛ nɔ yɛ Naa Dromɔtsɛ TV lɛ nɔ. Nyɛ fɛɛ nyɛgbaa nyɛshwaa bɔ ni afee ni nikasemɔ agba ashwa ni wɔtee wɔ Ga nifeemɔ, wɔkusum kɛ wɔnifeemɔ, wɔtee fɛɛ shi ekoŋŋ. Ejaakɛ shi Ga wiemɔ kɛ Ga nifeemɔ, nibii feemɔ, eyɛ sɛɛnamɔ naakpa. Naa Dromɔtsɛ TV lɛ nɔ wɔkɛɛ mɔ ko leee odai jɛ he. Nyɛyiwaladɔŋŋ.